There's something my Urobo brothers and sisters are doing that I don't like. Make a ibo Urobo mi koje senu wanyu. Why to eat you ubun we obena? Wa gwonu mo ma wa. Jobi siro gwonu mo ma yin. Okoro boda mbokoro bo tafe. Obi siro. Omloni of wenure. Yakaiba for why obi Urobo boina. Wadam lo mo ma wa. Kun a fe no ma wa. Obi diota party. Omi diota wa wofa. Kun a wero okoko. Kun a nene na dia na vigo na diokome o nuwe oda fere odio mo vie obone kun a fe no ma wa. Eta ifori ken wa ta komo ma wa be. Jobi si Urobo na igwo no mu ma yin. Yobe inoko be ina igwo no mu ma yin. Weda wa moko we ne. Kure yo ugbe awon okure igbe awon ni okure yo ni ofo we nu re. Obe gwo no nu afofu fikite. Ote yo je wa we ko itini na. Ote yo wa we ko. Agwo no nu afofu to mu ma yin. Ina igwo no mu ma yin. Ina erwe yan wo kugbe. Won da bi akona na jo bi akona na. Jote yo fo na podia. Wa fero ke odia ni wa de to buru isi ronu ta be so ake we gwo no ko Urobo wan. Wo kam lo podia ni we ve gba die we ve gba dia savovu. Oko Urobo we ju wa bun we yo. Wa ka we gwo no ayin. Wa ka afe ni ko. Wa ka irwero kun agbi ko. Shu wa bi ko mamu wa wenu bo jiga Urobo meru Urobo eko makugbe adiofu wa bi ko kidi ala ni dawede kona de ko mi to bokpeki kimi mi to ban bebe nuwe yan ajo bore wa na ye na go no shekere na ara ganrio kimi tani sho na ganrio kimi to bota ko mamene wa na ganrio mi ani na ye na Urobo ai na kotani sho wo Urobo mi ni kotani an wa kai we kio me vo na ana ke me kan de me kasa mi fiki ya de me vo me kasa de na uchunu no sei na mi a this fish kido na ya Urobo me vo mi a this fish me re yo ko kwere wo ki Urobo na me ve ja kugbe na ko she ku kere vlobori mi fiki one of ana ko she ku kere tion momlena ko she ku kere tion kimi mo awo ke na re mi da ko no pe ki ene asan yin mi da de aru asan mi da de aru odala di oti kokori eti na woda ya de ve mi ona na odala watan uchunu na ene wo wa ge ku sofa wode gwete ti na lo atani ku wo sa fikini na kunu de sef wo se fikini na kunu you quarrel with them, you fought with them. Let's love each other. We do Urobo. I'm not talking to only the Urobo self. Let me speak English. I'm talking to other tribes. Let's love ourselves. Let's come together to be one. All these things what they do for earth here, no matter for heaven. It no matter for heaven, I beg.